Iya. Ada merah di telinga. Ada apa nih? Ah, tadi, Pak. Jam 6.20. Hah? Ya, udah pernah ini. Melawan kau. Bulan-bulan di sini. Iya, takut kami menang. Melawan kau. Tamu biasa aja. Biasa ya. Hanya di mana? Cari Pak Fisu. Berarti ihalö chargermu. Chargermu ihalö. Atas, dia pinjam sebentar. Iya. Video ke, video ke. Manado. Oi, lo manage ya, Bang Elfa? HP, tasi. Alama. Sanagö ya'o Bang Elfa. Charger. Charger. Sio khöna HP, charger göi. Khönia so. Ta, so nono sama satu nyala ni atas. Ifiza pertama. Ha. Mune-mune hala mangawuli. Ada utar ko föna. Mangawuli. Eh? Ala polisi wa.